Ketua, mau kemana? Berling. Berling itu apa? Bang BRI. Oh. Berling itu, Berling. Apa? Berling itu. Briling. Ah, Bank Berling. Kalau Iya. bank tadi kan sudah tutup. Iya. Kalau Berling 24 jam loh. Mas Arul, pencet lagi mas. Lagi viral, Lagi dong. yang lagi dicari-cari mania. Oh gitu ya. Ya, sama busnya tadi kan yang artis gitu loh. Oh. Artis sosial media. Mas Arul mau kemana ini? Ya ini mau nggak tahu ini kemana katanya kemana. Biasanya kalau dengan anak-anak seperti ini pasti bahagia. Wah. Anu. Ah, iya. Klaksonnya 378 kalah ini. Mas, klaksonnya gimana itu suaranya? Klaksonnya mengular, Mengular ya? mengulo. Oke. Ulo. Maniamu kaya aneh-aneh wae to, Bang. Iki nek ALS klakson nomor berapa ya Mas Ayus? Enggak ada. Oh, enggak ada. Ya gini apa yang lagi ngetren tuh gini klaksonnya apa orang tuh bilang mengular. Kalau di Sumatera yang terkenal tuh NPM. NPM ya. Iya, jadi klaksonnya kayak gitu. Nah, sekarang lagi ngetren di bis wisata gitu loh. Makanya kalau weekend gini Sabtu Minggu pasti ada Rame ya? yang datang itu dikejar sama teman-teman. Ya, udah mau ngejar lagi tuh. Udah mau ngejar lagi tuh. Udah mau ngejar lagi pintu keluar itu. Wah. Bang Sarul juga mau ngejar? Iya. Oke. Mania. Kan saya juga apa pasti suka ngoyot. Oke. Jangan apa? Nah kemarin jadi kesini enggak? Oh, ngeprank Mas Jody. Lah Mas Jody mau naik Ramayana kok. Oh iya. Mau lagi naik Ramayana makanya Terus kemarin Mas Jody naik apa Mas Ayus pulangnya? Ramayana. Ramayana. Oke, hati-hati ya. Makasih Om. Ya, hati-hati. Oke, siap. Penunggunya Jombor ini. Agramas. Kebetulan Om Ageng. Yuk, makasih. Kapan nge-trip pakai NPM? ALS dulu lah. Ya, bareng ya. Oke. Klakson dong. Oh, Lipka aku pernah guyu iki kok Lipka. Sore hari kita hunting bis-bis pariwisata ya teman-teman ya, karena sore hari ini banyak bis-bis pariwisata yang akan masuk atau singgah di Terminal Giwangan Yogyakarta. Karena untuk setiap bis pariwisata yang akan masuk ke Malioboro, kalau ke Malioboro itu harus punya stiker ya teman-teman ya.
stiker untuk parkir di daerah sekitaran Malioboro dan juga stiker lolos sensor atau sudah punya vaksin ya. Bis Eka Pariwisata juga masuk ke Terminal Giwangan, Yogyakarta. Ini bukan bis reguler ya teman-teman ya, tapi ini bis pariwisata Eka. DM99 Trans Bawasir. Belakangnya Putra Dewantara. Ramai sekali ya bis-bis pariwisata di kota Yogyakarta sore hari ini ya. Ceria Trans. Eka Pariwisata lagi. Eka Pariwisata ini, Pak. New Trans Sabah, Vini Vidivisi, Moza Pramita. Kupu-kupu Ayu, Don Zelo, Red Admiral. Kupu-kupu Ayu ini pesona habis ngapak. Numpak pisan gawe tuman. Ketua, mau kemana? Berling. Berling itu apa? Bang Beri. Oh. Berling itu Berling. Apa? Berling itu. Briling. Ah, Bang Berling kalau Iya. Bang tadi kan sudah tutup. Iya. Kalau Berling 24 jam losol. Ini diutus siapa? Itu penyakit. Siapa? Diutus siapa? Kena itu mulut. Awas. Ketua. Ketua Losdol. Sugeng Rahayu, Surabaya, Madiun, Solo, Jogja.
Oke ya teman-teman ya, ini saya akhiri video sore hari ini. Waktu menunjukkan pukul 5 kurang 5 menit. Saya akan pulang dulu, pulang ke rumah, jumpa keluarga, jumpa anak-anak. Dan besok pagi kita